አንተ ሲያሳድግ ብሬን ጨርሻለሁ አንተን ለማሳደግ ብሬን ጨርሻለሁ በአንተ ምክንያቱ ፈመስን ሆኛለሁ አሁን ደክመኛል መላጣ ሆኛለሁ መላጣ አርካለሁ ትጂ ምን ሆነሽ ነው እቴ ምንም አልሆንኩም ከሳራ ነው እንጂ እኔ ተጫወትኩ ከፀጉሬ ጋራ አሁን ይኸው መጣው ተገላግያለሁ እድሜ ለመቀስ ተገዛግያለሁ ፀጉሬ እንዴት ነው አባቴ አንተን ለማሳደግ ብሬን ጨርሻለሁ የህንዲ ወልቀምና ወይም ያበሻ ቅባቱን በሁሉ አሁን እየገዛው ያው ተገላገልኩ መላጣ ሆኛለሁ አንተን ከቆረጥኩት ንፋሱ ነፈሰ ፀጉሬ ውስጥ በቃ ቆረጥ ባሌ ቅርዳ አትለኝ የኔ አባት ምንም ችግር የለም ትኖራለህ በልብ የኔ አባት ችግር የለውም ትኖራለህ በልብ ባሌ ቆረጥኩት ፀጉሬ እግዚአብሔር አረገኝ መላጣ ችግሬ ሰፊ እንዴት ነው አባቴ ሰማይ ጋጋ ፋቀራ ራሱን ደርቤራ ማለኩ በር አሪ መተረቲ ባኔ መታፊሌ ኦሊገዲ ኡፍጎኔ ገና ኩኖ ቦሪሌ ኡምባየላ ካኔ ገፈ ጫፍኔ ነመ ጉድፍኔ ማለፉን ጉድፍኔ ጥሪምባራፍኔ ጤሪራፍኔ ነመ የለካቹን ሀፌራ ሳፊ ከነራ ሀፌራ ዳውን ሀቢብቲ الصوفية جيني فتاة يعني زنا يعني جبا في اللي هو قرطان ينبريده غلا بك غلاتي روماتي ديبي اورني رومين اللهم دك سنه رتنا بمبرا سنه تفكر غا انن ادي هم ينوتون توسا غلا يروما بقى غا دوفتا تمولو هيرومين بركه چمما ما يدتربي انا ونا وايفو ماتي يكسن ጀመራይ በሰማይ ነው ሄዳችሁ ነው የምትጠቆሉት ቆይ ሰው ሁሉ ሸቀጥ ይዞ ነው ወሬ ብቻ ነው የሚያወራው እንጂ የሚሸጠው ሰው አላየውም ተመኔ እስከዛሬ የምትምለው አሁን ከፍቶ ብቻ ማውራት ነው የኔ ፍቅር ናፈቅሽኝ እንዴ ጦንቃይ ጀመራችኋል ዱባዮች ሴቶቹ ሁርጉስ መሆን ምናምን ታላኔ በምን መጥቼ ለሰናር ከበዱታ ትርጓረብ ከመጣው ጀምሬ በቃ ስርስር ነው መተኛው እንዴ ለማብዬ ነው እኔ እንደዚህ ስቃዬን ጭንቅት የሚያየው ለማብዬ እንዴ እዛ ሸቀጥ እየሸጥኩት እንደዚህ በሂግሬ ያዝ አድርጌ ዳቦዬን መከራ ሳይቼ ለማብዬ ስለው ምን አረኩት ሰጣሁት ወጥቼ ጌታን ድንግል ነኝ እመቤቴ በቃ ተበላሸሁት አሁን የሰዎቹ ቤተሰብ ጋር ነው ያለሁት የልጁ ቤተሰብ ጋር ነው ያለሁት በቃ ዱጋዋቃ ዱጋረቢ አቤቴ ያቺ ዳ ኦ ዱባይ እናንተ እንትን ብቻ አይደለም ጌታን ምንድነው እሱ ሙቀት ብቻ አይደለም ፍቅር ነው ለካ ፍቅር ነው የሚያቃጥለን ጌታ ሲንግል ክላስ ከራበት አና ከራበት ሲንግል ማፊሽ ያሂና بعدين هنا على ارتاح برجع على ارتاح امامي ويا ايشو سياده اللي سياده ጌታ ወርቦ አከራቲ ሰርጊት ያረቲ ነብረት አበተን ጌታ ጀቸስን እንቀቡ ልቡ ወንቲ የፍቅሪ ወንቲ ጃለተምቶ ተቆ ፍቅሪ ወንቲ እንዴት ተሽግሪ ወንቲ አይ ላቭ ዩ ወንቲ ቡቼ ወንቲ ገመቹኬ ትወርና እንግተ ሲነንጃላ ጌታ ስርትስ እንጃላ ለገርተኒ ከትኑ ተበተሉታ ተማሚዮ ልቡ ኮሜስ ነባይ ይሄ ምርጫዬ ነው የራሴ ምርጫ ማለት ነው እንዴ የዱባይ ወንድ ጀንጅኜ በስልክ መከራ አይቼ አሎ ወማይሪድ ምሽኪላ እሱ ካላነሳ ጭቅጭቅ አሎ እንት ወይን ደከል ምኑ ወያምኑ እንተ ወይናክ ወራይቴ ወድጅቴ አከድምቴ ወሰዱክ አልወሰዱክ ስልክ ለምን አታነሳ አነሳኮ ጭንቅ ፍርዴን አይቼ ህይወቴን አጥቼ ነበር በቀደም ዕለት በፊት አሁን ከነሱ ጋራ ከምጨቀጨቅ
ከነሱ ጋራ እተኛለሁ ብዬ እነሱን እቅፍ አድርጌ ከምጥሉኝ እነሱ ጋራ ጭንቅ ፍርዴን ፎቶ አሰርቼ ሹራቡን አሰርቼ ብሬን አጥቼ ጭንቅላቴን ተፈነድቼ ህይወትን እስከሚያጣ የዱባይ ወንዶች ከምጀነጀን ይኸው ገብርኤልና ሚካኤልና እመቤቴ ማርያም ደርድሬ ከነሱ ጋር እንደዚህ መተኛት ጀመርኩት። እነሱን አጠገቤን አድርጌ ይቀፉኝ ድገፉኝ ማለት ጀመርኩት። ተመስገን ተመስገን ህይወቴ ተመለሰ ማለት ነው። አዎ አሁን ነው ያወቅኩት። አሁን ተረስቼ ታብታብ ላረረ ጠብቁኝ እንዴ የኔ ቤት ወንድ አይገባም። ይሄን እንደድሬ ምክንያት ወንድ እንዳልገባ ነው ቤቴ ወንድ አይገባም። አበዳን ወንድ አይገባም። ሚካኤል ስላለ ቤቴ ወንድ አይገባም። ገብርኤል ስላለ ቤቴ ወንድ አይገባም። እመቤቴ ማርያም ስላለች ወንድ አይገባም። የኔን በር ወንድ አይገባም አበዳን። እንዴ ምርጫዬ ነው። አይ ላቭ ዩ ማዳም ቅመሞቼ አከነት ዋና ከበችብተን ሰኔ በርዱ ጋርቢ አን ወቅት ያ ዱባይ ከሰት ብቻ ፈመሰሰ ኢትዮጵያ ተዳን ፈመሲዳ ጋርቢ ቴንክ ዩ ሶ ማች ከሌት ዶርፋን እንግዲህ ብሪ ፍረደደ ሰበበ ከሰኒት ሰንጃለ ጀብዱ ወንኮ ናብጅራ ዳጌታን አከትን በሸነና ናውኒ ጊዜን ካፈለ ዱጉር ረከደ ማናገዲ ጎት ዳተን ጪሳ ወለ በላ ዱጋራቢ ታሰቡ ብጀለ ካይተረፋ ጅራ ወያ ጎቱ ሶብረ ዶለ ቦባይ ሳያላ ኡምባኔ መቴ ደቡ ቋት isan gafatin ma jijjiire qaasan jijjiire amma mosit wasit tumuretan kana fechit nafi dero yutti nato garabbi nagaan siif haa ta'u seenaan koo yoo namni irraa barata ta'ee qoodi jedheen ani ijoollummaan abbaan koo narraa du'e haati koo kophaa ishee joortee na guddifte jechi nama dubartiin kophaa guddistee baay'ee ulfaataadha akka naannoo keenyaatti. Innis dhalaa dubartiin guddifte namaan jedhu. Anis isa kana baqachuuf jedheen dafee yoon gara gaa'elaa seene malee haadha koof jechi kun hin malu jedheen jalqabe. Innaa nama baay'ee na jaallatu tokkon argadhe. Anis baay'een jaalladhe. Walumaan itti fufne. Namni naannoo keenyaa gatii beekuuf yaada akkasii namni natti kaasu hin jiru. Utuma jennuu haati koo garuu nama sana hin barbaanne. Amantiin keenyas gargar ture. Asitti jalqabe egaa kan koo rakkinni isaa akkasiin jedhe dafee ofitti na fudhu malee warri keenya didaa jiru jennaan haala mijeeffachuun qaba malee hin ta'uu jedhe. Anis aareen qoodan haadha koo dhabu jedheen utuu keessi kun gubatuun isa dhiise. Jaalalli ulfaataadha. Baay'een ittiin rakkadhe. Kana gidduutti nama biraa bilbilaan wal bare. Fira kootu wal nu barsiise. Gaafa kana inni immoo dafee fuudhuun barbaada. Waliigallee haasa'uu eegalle. Waa'een isa jalqabaa garuu keessa kootii baduu dide. Ergan gaa'ela dhaabbadhe waggaa 9 ta'eera. Jireenyi koo utuu ta'ee hafe. Filannoon haadha koo filadhee aanaan gatii na kaffalchiisaa jira jetti obboleettiin keenya har'aa. Adaraa keessan dhugaa dubbachuu fi yoom wayyuu taanaan jechuudha. Maatii keessaniif jettanii filannoo hin taane keessan gadinaashi. Obboleettiin keenya maatii isheef jecha filannoo gadhee filatte. Filannoo hamaa filatte. Adaraa keessan namoonni ijoolleen shamaraas dhiironnis kanaan booddee warri siingilii taatan hin fuudhin jirtanii jechuudha. Filannoo keessan tola. Jalqabuma utuu gaa'ela keessan galin filannoo sirriitti filadhaa. Sirriitti filadhaa. Sirriitti adda baasaatti filadhaa. Namni isa kanaaf isin komatu hin jiru. Dhugaa dubbachuuf maatiin keessan illee yoo isinitti gaddanii yeroodhaaf gaddi isaanii yeroodhaaf. Kan keessan garuu gubannaan keessan kan bara baraa ta'a jechuun kan umurii keessan guutuu ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu filannoo keessan sirriitti filadhaa. Jalqabatu gaa'elattiin seeneen dura eenyuuf iyyuu jedhee namni jireenya kan konaa jiraatu hin jiraanaaf. Maatiin koo jireenya konaan jiraatan. Isinii galeera anatu jireenya mataa koo jiraata. Kanaafiyyuu maatii koo fancarraa akkasii ilaadhu jechuudha. Carraan nama gaa'elaaf barbaaduun akka isaan naaf filataniif fancarraa ilaadhuuf ta'uu hin qabu jechuudha. Sababni isaa isaan miti dhufee kan wajjin hin jiraatu ana mataa koo. Kanaafiyyuu hin ta'uu jechuudha. Isinii galeera akkasi. Kanaafiyyuu filannoo keessan sirriitti filadhaa obboleettiin keenya. Filannoo jalqaba haadha isheef jecha akkas gootee fi kunoo waggaa 9 guutuu gatii kaffalaa jirti. Ammallee akkasuma jechuudha. Abbaa manaa ishee wajjin rafaa hiriyyaa ishee isa jalqabaa sana yaaddee jechuudha. Kanaafuu filannoo keessan sirreeffadhaa. Ulfaadhaa galatooma.